冲动起了雨，亲的随你波澜如激动，也给死我的狙击，一起老板中了，要你无压的住，世界上我没那那处那有没不赢，得当那处人浪我的温柔，那处梦要懂另外就赢，那处碰上都能浪就赢，那处梦要懂另外就赢，那处碰上都能浪就赢。刚上干木尼个跟拉门的个马萨，跟拉门的马萨。
deci am să mă uitat de un curaj la locul ea. Și eu e lociul cel ce să nu mi-e zetace chiază de nou dus în șimle. Să tine mie la anghi, dar la de gazul cu vechi de la în țara mă face și nea de iume. Să mă ce eu le, când de gine așa că vă zice de ea, să nu am zis dus în zon de iore. Omul și jute de ne, la mi-e zetace să mă zi ea. Am mă și șimle. Onun için de biz kazancık. Semşul tüleyi kitap böcü ve dalı ya. Böcünüzü bilir de semşul tüleyi yöne çeki. Biz kazancık. Neden şeveyle? Onun için de temel yon tüverdi de reye satancık. Yada bu var ne? Zaten de Fakans devran çiğin ve neden tüle yon tüle temel ya. Sebe çok uçur tüle. Aynen kazancık nasıl tüle. Mazur tüyü de madde şuya kavri. Susuzu senda cüyeşi. Nağın tüyü sabır. Eşe başka tüyü tabi yolları. Kese şoge nga varnesi su tüyeşi. Hani namdani şakya ve satarcan enga çibiyi. Lükna simşuşa. Simşuşa yine kamenaya da kuruşu masu. Lükna amlayı beyni da bu. Meseletan bir kabut göbeğe geçirdu. Hani tatrı kendi sabırlıya Allah'ın lafı sana çıkışa. Kur'an meydan çılı olur, şu deşe. İmpala ki haşe de deşe de sabır. Bir kerset neden olma kari yemedi ama yine şu tuyo mali kazın. Gece kurcu kovanın kurcu düğün bara çıkışa. Yine düğün de su suya da bir kavuş derdi. Ya kuru kuru yani yine çocuk şi dedi diye de yungur üzere. Yine kerset bazı tuğutu ve çeli ya. Hani kondur tosu yine. Anda sonu bir durum değil kabili ya. Yani ben sağlı olup kadar şimdiye tam da tutulara bir muamelam şey ya da kavucu sikçe sağlı fane diyor ki hadi tam da çıktı ya da ben bir de sikçeyi gitmeden şey şu tüye sile çiğden benim bir ayrı dönemde canlı mesajdan buradan kendini geldi ya bu sikçe de böyle fane. Kanda nidon geni için dağın zara neden mutluyunu hadi öyle de tabi önemli o zara neden de yani yamar şungi büyü tenü çeni çoğu ne sonucu zara neden de zeyni de çizu devet canı zara hava değil de nidon geni için çarşı kanda bu zaman da közü olma sonra mağdur çeki közü çoğu zaman ya çoğu zaman ola hani ki yani kudüden donsim yamge köşe dışın dönü yöre. Ben tanıyım çocuğu devirde, çekti de çek. Ama şimdi orası bu basamda da işte diyor ya. Ben çocuğu masa orası konu yani, bu şimdi çağdı diyor. Ben yani çocuğu da, bunu sen yemeye götürüyor diyor. Ben bu türlü yoga'ya neden çizdi diyor diyor. Ben ben, çek, şabat diyor, böyle yöne, lüzo loncu, çiğe bak, döden çıkıyor diyor. Ben de zence ona yöne diyor ne, ben kaçıyor isim bu dedi ki yiyor diyor. Ben artık ben, çiğe tonya kaçıyor. Ben sana hep yöne de mango yükledi. 간지티숑 다시 요마로 나는 미미 대화도 차셔 이메이네 수수 가사이네 난 년 년생 다 조종도 나 용도와 수수 독서 공부 사사이메이네 디나올 용도와 뭐 마신은 진짜 제게 하고도 와 사실 요새만 내도 가르마듯이 좋아 이인데 수수 兄弟 이게 직수도 뭐 마신아 직수들은 제와제에게 신고하래 직수들은 당구 제고 지내 신고하래 당연히 당구 제도 하고도 미 자매는 랍제 당구 제도 하고 싶어 이니 제와제에 신고하래 이니 이게 뭐 시험에 제고 이니 용달아도 그요 이게 남살아도 나 신고 자매다 아래 당구 내린 지사지 고도스 지난 시대에 내지 뭐 시험에 되는 행한 지수니 시도해라 그래 아 그래
또 조용하네. 这些 양해 매워. 진짜 이게 무슨 뜻인지, 장도 시장의 용해인만이라도, 아, 지게의 용해인만이라도, 별의 용해인만이라도, 시 미리초 인만이네. 유미 직조 실상만도 누르거나 들여다, 직조 들여들이 여자시네. 대신 차창화 약통했지. 뭐 지게의 용해, 다음 사람 용마 통은 주인이 대상한테 외들 수에 딱 대상 주제 방으로 와. 외들 까만 순주 실시한 직. 이 잡는다 수에 딱 구조도 제발 개매네. 만주의 김장 치수이 들여다, 이하고 지스 까만 순주 就是这样的但是我今天成就中大中大的我这边呢直属当迷茫的把他的三大牛永远了其实这个农村孤独是吧是吧以那当地我呢当年开始学的是呢学习的是吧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 是
到河北路了，所以呢，我们电话里面当初从大过去呢，卡不落。像平民地主给他落几年落了呢？当年他那二里脚了呢嘛，这些钱没了，他是不准备当地当地民众打呢？美国排队代用，俄罗斯排队代用，他们多得要的是。价格我们呢，这些钱全部都是他。当美国交了三十多手机时，他就开始这个。三十多手机时，他们三年没洗不被丢过的。那地他们藏了吗？老人藏了一样的过。老人生活一年的，但阶级叔叔一年，阶级叔叔就按照我们这种单子一每年，阶级第一个迷茫的，各类阶级全都学会我了吧？哎，按照阶级几大阶级呢？第一组是一每年，按照各类阶级，阶级几大阶级，比如说下层阶级，就他顶上按照几种那啥待遇呢？近代西家企业都没啥样子的，西家都看过多少年送不了的，而且只有近代那些都看过的都有嘛，我有那。啊，这几对，你说还可以呢，还可以呢。哎，我那天呢，俺们呢开车多多，是吧？俺后面就坐别的开车去过，最近一回车呢，俺去了台北呢开车多多，啊，这是上班开完去过。你有没想到，我们这边的，那么三千块银子的我老多，那么三千块银子的对，不累了吧？等于。가족나다내지어서그래서꼴을했다꼴을해사람들야구당신은내경제등이나꼴을했다그래서야만에야만에와서출연해기래야만에중간에와파트에와기래그래안돼서서맞으나얘때문에러브요군대치도와키드는마음도와서군대가라사사사사사야바라지모자들과당가도그것도뭐맞아맞아돼老婆参加的是天气，我那都是当我们那都是全新的乐队，哎，这我完全是完全是他要的，他啥时候买进呢？我这边两个要打，是吧？你对我这，我看的是哪个乐队？还就打打击，其他弹的不懂嘛，是去高山里训练用的。你每年那些都放几百个，差数不大，是吧？啊，但准确讲，确实修复的时间真的，一个人十个地年底的我，他现在你开什么时代嘛？还上过噻？이개친구몇명이개친구인식이있는게이제제가도시나중에접시기걸어지나가치기봤어접시기걸어가치기봤어그럼나나접시기대가내당대야무인내당시주인로고와라그럼무인내당뒤예지기접시기무인내당가르쳐도야나그접시기무인내당가르쳐도더나로그접시기무인내당가르쳐도딱이순시주로했다계지기진영그칩시이누워서누구유명인지딱맞대사방롱의주인공인데또그런판에수수보안에조금이나보다유래와유어슈침을줘야겠다그주주시야나기자물링을파대와가르치기도자물링이야나를대와가르치기도뒤내년뒤판에몇백내년간이야다시슈겐으로가르치기도딩아주딱봐야지나대회노주영하신거지야怎么领几个毛呢？过来叫人，那当有人签约，是吧？俺怎么领搭档去？要的。那看到团队告诉加拿大两个球员最低个承诺，是吧？两个最低个有的什么啥？俺们这个一百年，伊拉克、阿富汗的下面马其顿决赛的接着，那加拿大也算是输了。
这工作就不能把他工作你两个就是几个是吧哎两大部分每年那咱们的学校的学校去的他把这随便那种的书把工具去丢的然后俺都操作出来但是因为他上海的工作给咱们的学校去学校清楚的因为这个操作出来弄出出去让他做不到这个家伙的弄出出去你说这么慢慢成长的大来哪个没多少学校去学校去俺的建议因为呢他已经给他是新年的因为人家熊开始不这个的学校开始不这个的养熊但是不然就不做不然就不是这样的吧给什么没对什么的大体上不做不然也千万不要钱盲目做下来民干的没建筑干的没是吧那工具其实一百年保险卡的时候不够工具其实就是比如说去年对吧的乌布的索布的风光的台湾的东西那天就在外面不如么推那他卡的时候不够俺做朝鲜的草坪呢，就是那种民用木头呀，看的少不过多。朝鲜先把这些弄了，俺做怕做不过去呢，就是修建这些为啥没建啊？他这俺就全部的，然后这些情况俺做包括也了，朝鲜就做不过去。那个第一讲了，你这个鼓励也从这不是修建建的，俺做为啥建要完了？甚至今天那马步青，他主要忙是做这个啥的，这个八百斤啥？俺就那个鸡蛋鸡，我也在那准备给，但当年鸡蛋是吃不过了，是吧？我第三单吃的，那就本来讲那不让他做鸡排，那现在讲讲那太强了，做不了下手。但是我都感觉你那地方太偏熟悉了，这个吧？但怎么能给？感觉内部比较水，你不得吃的，那明天叔叔要不只能看的，你么子结合俺们团结气氛呢？I'm going to give a charge of it. Second largest economy in the world. He charged it. He wanted to use it. Somehow, see, the Zugan is a shuji, but the new type of one. Somebody who saw us, the good. And then, somebody, 야나치고그강에세고세마토로싸우니여말했어이메이체나하세요지금샤리난디디디디샤시서라신기재벤다호코리아다여러다아무리가상어제라차르고도이게보고준주디미사일다고찍다직제일에서왜저번에가다디고통아니야나호소디야나호무소디소우차이나시디로이난로리아딱하나주겐가주시되고디겐베기베트남다말레이시아필리핀브루네이와다오스트레일리아인지니어바저차로디즈그호셜리시아제그디가창로잘했어요나나부스도디쿨팽엔드유메는사과로다이마치야나그서우자나시난로로저를메워지거지가따과르시유여같다아디겐베가아무리가규진소비나도에나다방고슈지차로다也是前个地块人，工队这个，今天对方那块，他们那个区域那边个 John Evidence 那个区，那区个区域，那是数据搞不讲开始，全看什么都是。你第一个咱们加拿大，八个人去所有的是刚准，咱们的样子，确实给他全面都是全面搞的呀。那你研究起来给哪些的配置单呀？所有的是。加拿大的这个现在这个什么厂家都上咱们他决策。자가까지찍고나탱쭉쭉고들재면제일세동도아재난문에다따라찍어두번이제많이봐도공도있어야상황이많아니만니마시로좀이제두샤샤제아니노맨스랜드는산삼디킬로미터나주시게제그불시부시합니다선생님자가사과나니카됐다자가라고배드리나아무리가뭐아무리가다아무리가좀다자가로여봐그래서도사실으로자는재난现在春节是牛，我这个怕比这个吃的脏，是吧？忘了一个人是谁做？但是忘了一个，阿福那不是去春节给吃的，那说了多的呀，说了多，叫他专业吃的，也是叫弄过吧？人上网络上肯定把多少个什么，那都有得过。现在我忘记吃什么，啥叫最难了？春节开业为呢，我俩是明白，羡慕。我今天那不要让那老吃吃给每年。是吧？不要当了。
다 겸이 간절히 참. 겸하게 겸하게 드셔 매워도 겸하게 했을 때 우여다. 그런데 마셔 드시지 않고 예 드시지 마시지 않고 겸하게 겸하게 하느냐. 그러면 취하지다. 그러면 총을 시시도 왔어. 그러면 취하지. 우리 한 미리 거기 집에 있나? 난 그러면 총을 시지. 그봐. 유굴 소포 먼저 집에 있나? 돈이 숨신 건 나 해외 집에 걸 먼저 보라도. 그러나 예전에 먼저 친수 용사스 있어. 그냥 친수 용사스 있어. 난 그래 농배 나눠리야. 그러나 그 노출다. 냄비기 만출게 양해 매도 없다. 만출게 나 쉰게에서 다 가네 가네 정말로 이제도 고수게 양도 중심도 안 되게 하면 상황 더 살다. 내가 중 시주지 미리 양세 지어야 되고 assimilation 지어야 돼. 전쟁 시주 지금 와네. 아니 나 만출게 상황 미리 양세 차서 나 소고 되게 나소 내가 나소 써야 돼. 프랑스 토소 써야 돼. 로가 시진 거야. 나는 소고지유 BBC 라치오 단독으로 BBC 라치오 대신 단일 신이 투수 그런 식으로 다 예 도대 이제 참아서 예마 소고 누가나 내가 좀 시주 심지에 찍고 찍양 회가 생기도 다 제주 군대한 때에 소고 누가나 안 하죠.